Nay, makayong tagluto-luto tayo ti tabungaw. Ta, kan tayo ti basi nga olive oil. Op! Basi lang ko nak. Olive oil. Papudutin tayo basay. Sa tayo kabil dato tinaltal nga layakin bawang. Layak. May kumatinag ka na. Kiwar-kiwaran nga bumarabasay. Ni naksitay. Sarsarit na. Kapag tabil lagi ito kamatis king sibuyas. Sabnot. Tiwas-tiwaray. So, mayak ti burk-burk na. Sa tay kabil dati sikrito ti Ilocano. Bugoong. Pataroy to yan tay ti basi nga bugoong. Op! Ay, sumubran saan? Ay! Basi lang. Gusto aja yun. Naparuyutan lagi basi. Inutan ti bugoong ka nangina ti bugoong dito yung Saudi. Oh. Karamayak si kayo sa taykan iti artem nga sili. Bayak ti ati bura. Pwede ang tit na di bugong. Sa tayo matik kan iti al-alyana. Dapat al-alyana. Karniti kuata. Karniti kamay. Oh, mayak ti burk-burk na na. Mabaling niya sagpaw aja ko. Mabaling niya pisok aja tabung hawain. Mayatay. Dahil ito yung tabungaw na dakarabasa na sagpaw tayo dyan, pisok tayo dyan. Nga pa sa pulang di tangay. Kasi tilaing mo ti panagluto-luto ti Ilocano ko tabungaw king karabasa. Damoy al-alyana, karniti kamel. Sa tayo ito isag pa madamdama di bulong ti bilbiluna. Gimasay. Mayat ti buruk-buruk naan. Mabalbalin sa nga nayunan basit ti digunan. Hindi di basit nga diguna. Op! Usto aja. Pangluto lang ni JB. Bilbiluna. Basit lang diguna. Oh. Gimas nga tayo ito yan. Mabalinain. Atong samot ti diguna da kayo. Kaso na kuwak samot na palalwak samot ti ng kabil ti digunan. Mabaling nga isag pawaji kuwan. Bulong ti bilbiluna kain. Dito yung bulong ti bilbiluna. Sagpaw tayo. Kanay. Baka nung kwamoy. Malauya mo itatabunga mo. Gimasin nga. Makasuro kayo ti panagluto-luto ti Ilocano.
Ta, bulong ti bilbilunat. Urka, takaluban tapay. Uray sumagmamano lang nga sigundaw. Deta, mayat siguro. Pau! Yan. Puunay mga luto ti Ilocano dato yan. Anyapi sa pulim ta. Tinakasang. May sa mga mangan. Mutikadwam. Niya pa yan.